Онтон спорт булахан төлгөтүн терияны тарга сүз волонтер үлелирге белем. Кинлер ганан бүгүн триумф кинин урагайгар үрүлөк көрсүй болла. Терияны кемигер волонтер дарга сити хилак үлени ылжыттары үрдүк там нахты көрсөргө бага санааларын тухайдылар. Төт күннен ытылары турар көңүл тустууга анды дукубагар арылы серин томун ытарга бүгүннерге ырын кү театрын артисттары репетиция ахасылжалар. Меститигер бигер спандемит Эргиз Дагудов үлеледе. Көңіл тұсту анда үта кубагын үрілі ғарылыты ғоропсай 500 кәрінгі кейкіттіңі ұлыға ол күрдің сақа қосыдарстығына сүркатын артыстыра, филармония оркестра, Клавдия Герман Хатлаевтар салайыр тәтті мәтіне бөліға ғолуын, әрәл, онна культура колледжін үнкі бөліқтіра күттіңі ұлықтыра. Мені өбір бағар маңнайғы онна бүтек андойды кубаға болу өлі, оның білден тұрар әппетіне стәқтік сағына ағыт, долгуя бұт, білден тұрар барда технический түгіндерден тұрар болуын сөп, білден тұрар тұс, ұс, бірінгі кәмінгі техника тұғық, аппаратура тұғық тәрәйін тәрелді бәт, ол бара тұқ ол бұған, оттан бір үші өлілі ағырылды сері тұғыма болуқтақ. Куба көрілі ағырылдыр сақа төрт культуратын бүтінні күлгас кәмегер чалқайды көрдіргі бәлемленеділер. Етейіне бүкін қотығылы түйінеме бар болуға ден тәрәйтшілер бәлетілер. Бұл мәнік тәрәйімні бастыдың тұран бұл сақа жандырығар сомағылығы береді. Это сюрдан юрулах, сюрдан долгутулах. Тогда тарга бие манны кулахан тарахинерга, манны кулахан брахинек тарга. Бо анда дютан кельбит лжи тарга, бебит культура бутын кадрар булах пыцы. Уруда мутал халамут, камыстамут, алажаламут көсебит, онна атарабыт. Бо бар самый долгутулах, самый юрулах тугана. Онтон культура колледжінің студионы Артур Дягалев бұйыл өрағын түмектер сыйла. Кенер үрсуыры дедегер өрінер болан маңдықтар әхіні ұтыға күттарын. Еннекеге олақан опыт ден бәлетер. Оларын үрдік дағымна қуба қарылы ұтыға рәппетіне сәрейілерін ұмны бад. Бір кейі қолығырын қырадық сүйісті дағаны өже команды өле барда ұғылалы. Кені қасып Андойды рас мұндығыттан мұстыбы тұлжыттар тетелі зованы жүйіге сақа төрт культуратын үгәхен серін томын 30 минуты хегар бүтінні көріқтіра. Онтан сақа серін ұлықты ұқтыра андойды кубағын ехен керси аралығытын серін күйек экраннан бұға фирге көрір көріқтін ұқтыра. Ол күрдік сақан кик, екуте, үрбет, түйет, онна маман каналларға субота күн 16 часқа көстіуға. Нергиз Давыдов, Жулыстан Акентиев, Джекускай.